Umbutho weeTaxi iSANTACO eGauteng ugrogrisa ngokumisa ngxi iiTaxi kweliphondo ngomhla wamashumi kulenyanga ukuba urhulumente akabhengezi umhla apho elicandelo lizakuxhamla nalo kwingxowamali exhasa abemi kuquka namashishini ngeli xesha lokumiswa kweentshukumo ngenxa yentsholongwane yecorona. Lo mbutho ukuthethe oku emva kwentlanganiso ubuyibambe nemibutho ephantsi kwawo eRhawutini namhlanje. Kusenjalo iSANTACO iye yajika kwiphulo layo lokunyusa ngomyinge we-100% amaxabiso eTaxi kweliphondo. iSANTACO ithi elicandelo leTaxi liphantsi koxinzelelo kakhulu ngenxa yentsholongwane yecorona. Lo mbutho uthi ukuba urhulumente akabhengezi kweziveki ezimbini zizayo ukuba elicandelo lizakuxhamla lini nalo kwingxowamali exhasa abemi kunye namashishini ngeli xesha lokumiswa kwentshukumo, uza kumisa ngxi zonke iiTaxi kweliphondo. I-relief fund mayingaka-announcwa before i-22 zaka-June. Nge-22 we will be doing a shutdown in Gauteng and until minister announce ukuthi when the relief fund yenziwa nini, because they've promised to the industry, so they need to keep to their promise. Imibutho OonoTaxi kweliphondo iyajika kwisigqibo sangaphambili sokunyusa amaxabiso ngomyinge ka-100%. I-100% increase angeke isaba khona, kodwa sikhulume ngokuthi kuzoba ne-certain fee which is very reasonable esizwene ngayo esizoyi-announcer on Friday. Lo mbutho uthi uza kubhengeza ngolwesihlanu lo siya kuyo ukuba uza kunyuswa ngowuphi umyinge wamaxabiso eTaxi kweliphondo.